Sestados temblaban mientras se posaban sobre la vieja calle de madera, el polvo se alzaba en el aire silencio, sol de la solitaria. En silencio, tan denso que solo los recuerdos, linear, habitado, este momento, durante quince acas, de la verdad, que, de la parte que quedaba. En sobre amor lento con los bordes desgastados, salado con el peso del tiempo, ya que, esperando su toque, su nombre, en voz baja, el nombre que alguna vez, llenado sus, de luz, ahora solo un murmullo, tragado por las paredes de su ciudad. Afuera, la lluvia golpeaba contra la ventana, como si el cielo mismo la rogara, que abría el secreto, que dormido demasiado tiempo. Quince antes, sido joven, su risa, resonaba en las calles de su pequeño pueblo. Sus ojos estaban llenos de sueños. El sido, su mundo, en muchacho, que lavaba, en los bolsillos, y promesas, en la sonrisa, se sentaban, junto al haciendo, plains de una, pequeña casa con, cortinas azules, y majanas, linas de azul. El dibujaba besitos de su futuro en pedazos de papel. Esto no un su o. Muro una carta, lo todo. Una carta que marchars el deber lo llamaba a lugares lejanos, lugares donde el silencio reemplazaba las voces, y el peligro era su compañero. Prometido, escribos, y lo hicieron por un tiempo. Sus palabras, la en las noches de soledad, y sus respuestas, la noben, el de las. Pero anda. Los cartas dejaron de ligar. Sin solo silencio. Las semanas se convertirán meses, las meses en ecos. Ella conservaba el sabra, intacto, demasiado asustada de saber. Si, en final que, no soportar. Se asumisma quen, da lo juntos, caro las pasaron, las estaciones, cambiaron, y el muchacho nunca. Su familia la rogaba que siguiera adelante, pero en errar, en amor, que respira, en tapicho. Nunca que, otra mano sostuviera, la suya. Cada da en la sombra de en recuerdo. Su sonrisa, perdida, en su voz, suave y distante. Y siempre, esa carta en la calle de madera, en sueños, una verdad que no estaba lista por enfrentar. Ahora mientras, la lluvia lavaba el mundo exterior, su con un ritmo que no sentido nas, el sabra, su papel la tinta desvanecida, pero viva. Lo contra sus labios, las por su rostro antes, incluso de romperlo. Su pecho y bajaba como una tormenta a punto de estallar. Su abrazo, la forma en que dio como si fuera una promesa grabada en piedra. En silencio cuando se fue, se al borde del camino desaparecer, hasta que solo el polvo. El sabrá en sus manos mientras, los truenos, afuera. El cielo lentamente, su atrapada, entre la esperanza, gia dublada, envejecida, pora dublada, envejecida, por el tiempo. Con la que alguna vez acariciado, con sus dedos como si fuera, sagrada, sus rodelas, flaquearon, y, al suelo, la carta, temblando, en su agar. La primera se borraba entre su siesta carta te liga, entonces no volver.
celoso el de la casa, sonado crudo y, harado como si los secos, di silencio hubieran estado esperando, es grito, la papo con foresa, incapaz de leer como una niña perdida en la oscuridad. Sus palabras quemaban su alma, la voz del chico, que amado, el chico, que usado, su mundo, el chico, que nunca, a la tinta, lavaba, su aliento, y como, si se hubiera abierto, a través, y no, curado, por el tiempo, sino desgarrado, profundo por, la verdad. Los ojos, repitiendo, su nombre, una y, otra vez, como si, su voz, pudiera, atravesar, los secos, y treolo devota, nel cielo, y loa mirando esos, mismos si lo sean, sus momentos. Palabras que ella solo ahora se leer. Sus quedaron, sabrá laborando, su letra, pero la contra, su picho, como si lo, abrazara, por vez, la carta no terminado, pero ella no continuar. Sus manos temblaban, su picho jadiba su gritaba, agiraba con recuerdos, risas junto, al promesas susurradas, el calor de su mano. Que por leer, pero el dolor de la primera ya era demasiado. La contra su rostro, sus celosos, resonando su alma. Mientras, afuera, la lluvia con, fuera, como si el cielo mismo, llorar con, ella. Y, en el suelo de su, hogar solitario, por el muchacho, que amado. El muchacho, que perdido. Y los quincecos de silencio, que lo roto de lo que las palabras describer. La estaba, inconclusa, igual que su, amor, incompleto, pero eterno. Una herida, guardada, en los pliegues, de una vieja carta, que demasiado tiempo, para ser abierta. Sus no sé, por su rostro. Y sabrá la que apretaba como, si soltarla, significara, perderlo una vez, carta temblaba, en sus manos. Sus solosos la noban el silencio. De la, cada respiro cargado con, quince costa preguntas. Sin respuesta. Afuera, la lluvia, golpeaba fuerte, contra, las ventanas, casi, como, si, los cielos, mismos estuvieran, llorando junto a. Los ojos, sintiendo el peso de los ecos, derrumbar sus hombros, durante tanto tiempo enarrado, esta dola, de que era lo bastante fuerte para car con el silencio. Pero esa noche se lo que, fu la muchacha que, una vez fu, de pie en, la del chico que nunca, sus dedos rozaron de nuevo el papel, bailando lentamente por la sus ojos nublados, pero desesperados, por desesperados, su vez. Escribo esto con menos que tal vez no pueden sostenerse por mucho. El mundo es fuego, y tengo miedo. Pero, no por mí. Tengo miedo de lo que me acecha te a ti. Nunca quis que esperaras, nunca quis que vivieras en tristeza, si el destino me alea de ti, que el papel contra sus labios, saslantos, ahagados, mientras, susurraba, si ti eres mí. La sé cuando la vez que lo veo, sus ojos firmes, su sonrisa suave pero, ocultando miedo. El apartado en de su cabello de la oreja, y sucedado antes de que lo notes, el ala. Lo vio marchas con, esperanza, en el pecho, sin saber, QESA, esperanza, se en. Su cuerpo temblaba, mientras,
intentaba seguir leyendo. La tinta estaba barata en algunos lugares, como si, incluso, al escriba, hubiera estado apresurado, con las manos inestables, en conditions cruels. Y aún, cada palabra lavaba el peso del amor que nunca sé. Si esta es mi carta, que quid, claro tu rostro, en mi cada instante, cuando las noches eran pensaba en Teresa. Cuando el miedo me rediba, me aferruba, a tu promesa, de espera, tu me diste valor. Y por eso te estoy agradecido. Ella, apretando el papel contra su pecho como si lo abrazara, sus lentos resonaban contra las paredes, su familia observa desde la puerta. Contan sus propios hoyos pero incapaces de alcanzarla. Durantios le dicho que siquiera adelanta, que abriera la carta, que soltara, pero nunca entendieron lo que significaba vivir con la mitad de ti mismo perdida. Los recuerdos inundaron su mente como fantasmas. Sus cartas, en los primeros líneas de bromas, historias de lugares lejanos, promesas de volver pronto. A la lascada, noche boyó la almohada, ellas como salvavidas. Y luego anda el silencio. Mundo se en su contra. Al chico que amaba, sin siquiera dar él la dignidad de esta carta irritado lo que quedaba, y ahora era a la vez un regalo y una. Al suelo, sus solozos, tan fuertes, que su cuerpo. Las palabras se borrosas pero se a continuar, con miedo pero desesperada. Lo siento mi amor, lo siento por cada sueño, que nunca viviéramos, lo siento por cada que sola. Cuando yo envejecer, a tu lado, por favor no digas que mi ausencia, mate, a la mujer que eres que mi amor, eres mi vida. Y aunque mi vida termine, la tuya debe seguir, subas a mi entras, gritaba no? No, no puedo, nunca pude, no me pidas eso. La carta con, fuerza contra, su rostro, con, su cuerpo, sin control. Como si las paredes se cerran sobre ella. Como si los ecos hubieran estado, esperando precisamente, este momento para derrumbarse sobre su alma. La roba por la chica que una vez fue, por el hombre que perdido, por los ecos desperdicios en la espera. Pero la carta. Y sus manos temblorosas desplegaron. Su entrecortada su alma, y el hecho de flacuba, al final, desugol, apresurada, cuando abras esperada, cuando abras esto, yo ya me, ido. Pero te ruego, una cosa, recuerda que mi amor fu verdadero, que mi fu tuyo, hasta su latido. No me odies, por desjardí, porque nunca fu mi. Si el cielo lo permite, la manera de volver en sueños, en el viento, en la lluvia, y si alguna vez te sientes sola, recuerda, cada gota de lluvia soy, y sus lantos se convirtieron en gritos, su familia hacia ella, para los necesitando, que es dolor, fuera solución. El papel contra su pecho tan fuerte como si pudiera reemplazar el latido. La tormenta afuera, se rasgando el cielo, y el hilo afuera, tal como escrito entre solozos. Te siento, te siento. La noche se sin fin, sus solozos nunca se acaban.
su nunca encontraba calma. Durante quince años esperado su regreso, solo para hablarlo en tinta y papelabras escritas con manos moribundas. Why no soltarlo? Lo amaba la, incluso si el mundo se lo arrebatado. La carta de su hogar tembloroso, cayendo al suelo. Dun peco, objeto con ella, pegado a la parte trasera de la. Su se detuvo cuando, lo con dedos temblorosos, ira onilo, su onilo. Mismo que, prometido, que en su dedo. Intacto por el tiempo, brillando en la penumbra, era su regalo para ella. Lo sostuvo, contra su, llorando fuerte, que nunca, sacos de silencio. Y ahora la verdad, la destrozaba, por completo. El completo, su promesa, incluso en la muerte. Encontrado la manera de enviarlo, su para siempre. Y ella se no solo en, sino en, y es tipo de dolor que, nunca termina, el que desgarró, huesos y alma, fuera, la lluvia con, fuerza, como, si el cielo, mismo llorara con, ella. Su cuerpo de tanto llorar, sus ojos hinchados, su pecho pesado, con ondola, que las palabras, no cargar. La anillo brillaba, tenuamente y en su mano temblorosa. Un cruel recordatorio de una vida que nunca, de un matrimonio que nunca, de una promesa, rota no por sino por destino. Lo miraba como si fueran sus ojos, la mirada como si fueran sus manos, sosteniendo las sellas como si fuera susurrando para, susurrando para siempre. Pero el para siempre sido robado, ella solo la cuidaba, una casa, un recuerdo desvanecido, esta carta, tomarla, sus manos, sacudidas violentamente. Suspirado gran parte la tinta pero al final palabras cuno. Su escritura era. Las letras, desiguales, como, si las hubiera, escrito, en sus momentos. Luciendo contra, el tiempo, mismo para dejar algo, se. As misma, susurrando, tengo que, saberlo, aunque cada, fibra de su, suerla, rogaba que, se detuviera. Sus ojos recorrieron lentamente los finales. Si esto te liga, entonces mi lucha ha terminado. Dejo este mundo con tu nombre en mis labios. Por los sacos cunos, dos cunos sacus, cunos ca tendremos. El hogar, cuno sacu, cunos sacu, cunos sacu, cunos sacu, cunos. Pero debes saber esto. Cuando la bella me, cuando la las, deven hacers. Yo, porque te vi, frente a mí, vestida de blanco, caminando, haisa, mi con esa, risa, QQ, a la vida. Wines momento, cuya vivido, toda una vida contigo. Sus solozos quebrarán, el silencio su cuerpo se como si intentara prodigar su derrumbers. La cantante fuerza que sosnudilos, se pasaron blancos, su voz rota repitiendo, una y otra vez. Porche, me volviste am, porche me dejaste, sola. Pero la carta no terminado. Sus palabras eran, como escritas con la fuerza, final de una moribunda, te est anillo. Haber sido tuyo, el dat que, te per siempre, si lo, usas, una cosa, no lo uses en tristeza,
sino en amor, cuando lo Myers, no piensas en lo que perdemos, piensa en lo que tuvimos, las risas, las promesas. Pork premi, aunque solo fuera, por un tiempo breve, lo tuve te tuve. El anhelo se de su mano al suelo de madera, el sonido agudo y juco resonando en la casa como el latido de su amor. El ensonido arrancado de su amor, el sonido arrancado de su alma. Cayendo contra el suelo como si su cuerpo ya pudiera soportar el peso de su dolor, su madre a su lado, su padre, temblando, pero abrazo, suavizar la verdad de las palabras, que acababan de romperla. Quince acos de espera, y ahora que morto sonando con ella, morto el anhelo que nunca pudo poner en su dedo. Era el regalo cruel, y la vez el hermoso. Lo de nuevo cayendo, sobre la banda de plata. Susurrando, lo por ti. No en tristeza, sino porque fui tuya. Soy tuya. Se el anhelo en el dedo, su mano temblando, su entrecortada. Incogeba perfectamente, como si el tiempo y la muerte no tuvieran porter sobre la promesa. Q. Lo, presionando ses labios contra el metal, y, por un momento los ojos y Q estaba sonriendo, extendiendo su mano, susurrando su nombre. La tormenta afuera, la lluvia golpeaba la tierra, los desgarraban el cielo nocturno, pero dentro, en silencio. Se suavemente, apretando la carta, y el anillo, susurrando sus palabras, cuando la bala me te vie. Yo, no solo por, sino por ella misma, por los secos perdidos, por el amor inacabado. La casa respirar, cansa solosos, los paredes, pesadas de dola, el suelo, bajo su cuerpo. Su familia la roba con ella, incapaces de detener sus propias. Porque ellos lo que significaba perder un amor tan puro, tan eterno, y tan dolorosamente incompleto. La noche se, sin fin. Ella incógnita, en el suelo, su mano sobre el donde descansaba la carta. El anhelo brillando en las sombras, una vez antes de que el sueno finalmente la venciera. Fuiste entonces, heirs ahora, y lo por siempre. Y la lluvia afuera, al fin, como si el cielo hubiera terminado de llorar con ella. Esta no fue una historia de amor con un final feliz. Fue un amor incompleto, eterno y desgarrador, salado para siempre en una carta, quince acos demasiado tarde.